Tēnā rā koutou katoa e hoa mā, ngā mihi o te wā ki a koutou tamariki mā. Huh! Heoi, he kaupapa whakahirahira kei te haere i tēnei rangi, otirā mō ngā hōtaka katoa a Pūkana i tēnei wiki. Kia mōhio mai koutou, hei te Rāhoroi e tū mai nei ko te Rā Tuku Pōti, arā, ko wai ka tū hei Pirimia mā Aotearoa mō ngā tau e toru e heke mai nei. E hoa mā, whakarongo mai. Piki te ora Murahita, Pirimia hou o Aotearoa. Oh! Pai ki te taringa nera e hoa mai. He tika tāu e mara i te mea kei te tū rātou ki mua i ngā kaitōrangapū, nā reira me ātaahua ka tika. Ka pai. Ooh, ātaahua e mara. Oh, e hoa mā, kua pai ngā mahi i tēnei wā, āe, kua oti tā rātou whakariterite i ō rātou kākahu mō tō, mō tā rātou tū hei āpōpō, nā reira, he ātaahua te āhua.